Nunnak famkim in pe thei si lo. Sum le pai le hausaknak ropuina ten hlinna min pe thei dawn emaw tiah ka ngaihtuah buai lai hian hi. Min pe thei lo an thei mawlh lo Lal Isua Krista cho lo chuan hahchawlhnak ka hmu si lo. Thlamuannak ka hmu zong bawk si lo. Engtin nge maw ka ti anga tunge ka belh ve ta ang le aw. Hahchawlhnak dang a um lo ve hmangaihtu Isua hnenah lo chuan hahchawlhnak ka hmu si lo. Thlamuannak ka hmu zo bawk si lo. Engtin nge maw ka ti anga tunge ka belh ve ta ang le aw. Hahchawlhnak dang a um lo ve hmangaihtu Isua hnenah lo chuan. Caan ṭha a kan petu kan Pathian hmasa bik ah min thangṭhat si ko seh. Khrihfabu kan in ngai hna tuzing tuzan lei ah online pumhmi online pumhmi caan kan hman tikah hin Khrihfabu kan thinlung nan chuak tuk in ngai hna. Hi online pumhnak ah hin a si khawh chung in telpi rak kan zuam ti kha zaangfah kan nawl hna. Nan umnak cio tein taksa thinlung thlarau damnak Bawipa nih in pe ko hna seh. Nan ṭhutdirnak cio Bawipa nih in umpi lam in hruai hna seh law caan ṭha caan sunglawi kan hmuh khawhnak dingah nan umnak cio in thla rak cam cio ti kha zaangfah kan in nawl hna. Tuzing kan caan hmannak kong tlawmpal thanh ding a um lo nain kanmah le kan caan zawn cio te ah khan chuah khawh kan van zuam hna ti kha van chim ta ka duh. Tuzing ah han caan dang bantuk selaw kan thinlung ah ummi kan ruahnak Pathian sin i kan thinlung kan pek ning kong khi tlawmpal khi kan chim cio ko hnga sihmanhsehlaw tuzing ah chim caan a si lo caah khan kan nunnak kan sining Bawipa nih a kan dawtnak kong tu kha kan um hmun cio ruat bu tein rak ngai cio ti kha van chim ta ka duhmi si. Baibal ca kan rel hna lai. Baibal ca ka rel khawh in keimah nih hramthawknak thla ka cam lai i kha pin lei kha cu kanmah le kan caan cio ah caan hmang kho ding in kan vun sawm hna. Salm 62 caang nganak Pathian lawnglawng kha kaa bochan, amah lawnglawng kha kaa ruahchan. Amah lawnglawng hi a khupphengtu le khamhtu a si. Amah cu ka ralhruang a si i ahohmanh nih an ka tei bal lai lo. Khamhnak ka hmuhmi le upatnak ka hmuhmi cu amah thawng lawnglawng in a si. Amah cu a ṭhawngmi lungpi kan him ka himnak a si. Cathiang kan relmi Bawipa nih a tharchuahnak kan pek piak ko seh. Thla kan cam hna lai. A kan daw biktu kan Pathian Bawipa a hmasa bik min thangṭhat si ko seh. Caan saupi na biakinn thiang chung Khrihfabu vialte hna Pathian Bawipa i pumhkhawmhnak caan ṭha kan hmuh lo caah Bawipa tuzing online kan pumhnak chung khua kan ruah khua kan zoh tikah kan lung a leng kan ngaihchia sihmanhsehlaw Pathian Bawipa na dawt na vel lam kan hruai ṭhan law caan rau lo te Khrihfabu vialte hi biakinn thiang chungah ai tong ṭhan khomi kan si khawhnak karlak chung vialte lam kan hruai ko te thla kan cam. Zarkhat chung kan nunnak lam na kan hruai kan na lawm lawmhnak bia kan chim. Tuzing he ai pummi vialte online hi siseh ka thu dirmi a pummi vialte hna zong Bawipa Thiang Thlarau kan umpi law thawngṭhan siseh Bawipa thawngthanhnak siseh Chairman in Bawipa kan caan hmanmi dihlak vialte thlaw kan chuahpiak ko. Lenglei chunglei hnahnawhnak vansannak tel lo tein lam kan hruai law a dongh tiang lam kan hruai ko. Kan caan kan nunnak vialte na kut ah chan Jesuh min lunglawmhnak thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Thawngthanhnak in kan caan kan van peh ta rih hna lai i a hmasa bik ah online in i pumh i pumh i khawmh khawhnak caan ṭha Bawipa nih a kan serpiak ṭhan caah hi bantuk caan ṭha a kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan ṭih tukmi vawleipi zong nih a ṭihmi COVID-19 zawtnak le zawtnak dangdang chungin siseh Bawipa nih a kan khamh i a kan ven i a zawmi kan um zong kan um zongah kan member zongah damnak a kan pek i nihin tiang Pathian nih thihnak darkhing a kan tlaihpiak caah kan Khrihfabu him tein kan um hi bantukin himnak luatnak damnak a kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan in ngai taktak hna kan hnu zongah kan chim cang hika hin kan chairman zong nih chim bantukin kan in ngai hna ti khi kan ka in kan chimmi nak khin kan nunnak taktak ah kan in ngai hna timi kha a lang. Hika hin tuante ah kan ra i thawhlawm thlami tete kan mui kan i hmuh i kan kut hmanh i tlai ngam lo te kan um tikah khin kan kut hmanh cu kan i tlai lo nain kan i lungsi hnem. E nihin ah hi bantuk hin caan a neimi si hna seh hi bantuk i kan i ngaih tuk lio ah caan nan caan sunglawi te nan upat i solo in siseh thlacam in siseh tel khawh hram nan van i zuam i nan van ra hna media lei in siseh online in Khrihfabu a dawi Pathian a tlaihchan taktakmi a van kan telpimi vialte hi bantuk sarvet chungah ai telmi vialte nan cungah kan i lawm tuk. Bawipa nih nan dihlak thluachuahnak in pe ko hna seh. Pathian nih hin caan ṭha kan pe zau seh ti hi thla kan cam cio. Zeitik ah dek caan ṭha cu a kan pek lai. I aho paoh hi nan thinlung te ah a ummi kan thinlung ah i ceih cia lo tein Pathian nih caan ṭha a kan pek citcet ahcun pum le khawmh zong hi kan tlaihchan deuh lai ti kha kan i ruah hna i a tam deuh le bang nih cun i meeting le i ceih zong um loin caan ṭha kan hmuh ahcun kan cawimawi lai ti tluk tiang kha ruah deuh cio si i Pathian nih caan ṭha kan pek ahcun cawimawi zong cu kan tuah te ko hna lai nan duh cio ahcun tlawm deuh tho ding tam deuh tho ding zong kha hika hin kan van in thanh te hna lai i Pathian nih caan ṭha kan pek citcet ahcun sunglawi taktak in cawimawi zong kha tuah khawh kan i zuam te hna lai ti zong kha ka van in sawm hna ka van in thanh hna. Kum dang ahcun hi bantuk zawtnak cu a um lo i punghman tein Khrihfabu zong kha kan kal i kan community cawlcanghnak zong kha punghman tein a kal tawn. Biakinn program a dangdang zong kha ai rawk dih. I a hlei a ce in a sunglawi tukmi kan fale hna nizan ah high school graduation zong dawhcah in tuah kho ti loin kan um tikah khin kan fale hna kum li chung high school an kai i mitku fe tein an thawh i a theipar chuah ni taktak i sunglawi te degree lak lomi kan ruah ahcun kan fale zong zaangfak a si an si nu le pa zong lungthin cu a ṭha ruam lo i sihmanhsehlaw Pathian nih dih khawh tiangin lam a hruai hna i dih khawh tiangin damnak a pek hna i degree la kho ding tiangin lam a hruai hna ko hna dakaw ti tu kha Pathian sinah lawmhnak chim awk a um tluk tu kha chimpi ko hna usilaw ti zong kha van chim ka duh i kan fale high school ni zan ah a dihmi hi kan in theih lomi hna zong nan um men lai voi dang bantuk i lak a si lo caah khan kan theih khawhmi vial ah hin pariat hrawng cu nan si tiah kan ruah ei cucu khi kan in theih lomi hna nan um sual si si ahcun pastor te sin zongah maw upa sin hna khan kan nih fa zong nizan ah dih ve dakaw hei ti bantuk tete zong kha thawng kan thanh u law tling deuh tein a dihmi tete lawmhpinak te zong kha van chim kan zuam ṭhan te lai ti zong kha van chim ka duh. Kan fale high school dihmi vialte nan dihlak cungah kan i lawm tuk. Bawipa nih thluachuahnak in pe hna seh. A ra laimi ah nan peh nan zulhnak ding zongah Pathian tu nih in umpi hna seh, lam in hruai ko hna seh. High school dih hi a za bak lo. Fimnak cawnnak ah hin Pathian rian ṭuan nan duh si zongah vawlei rian ṭuan pawcawm kawlhawlnak zongah high school dih cu a za hrimhrim lo ti kha ruat u law university college peh hrimhrim i ti mu ti zong kha ka van in forh hna. CYO President Chan Khar Lian nih Ka upat hnu ah American ka phan. Sianginn kai ka duh. Phaisa le um lo sinain loan ka cawi, siang ka kai ka dih. Loan ka cawimi hi Toyota Highlander a tharmi bak cawknak zat khi si i kum 20 cham ding in ka cawi nain ka nupi nih a ka bawmh, chungkhat nih an ka bawmh i kum hra ka cham. Ka cawnmi fimnak cu Toyota Highlander nak a sunglawi deuh ko tiah ka ruah. Cucaah cun kan fale loan cawi zong nan vai ah ngaih la hlah ulaw sianginn kai hi kan forh ko hna ti te kha a ṭial i cu te zong cu van in share hna khi ka duh i high school dih hi cu minung sinak i kar khat hlan lawng bak a si. Cucaah cun a pehzulh zong kha i zuam ko hna u ti zong kha van van in forhfial ta hna kan van duh. A hlei in hika hin kan senior zong a fanu te a fanu upa Viber zong aa ṭial bantuk khan kei ka fam naih kum ah pul tlung ti bantuk in a fanu upa te high school a dih kum ah degree zong dawhcah i lak a si lo tikah khin nan nan nunnak ah nan sia a rem lomi le nan thinlung a ṭhat lomi te zong kan in hrawmpi hna. Kan fale cio zong kanmah zong kan fahniang hna an si ko. Kha bantuk te khan American high school kaimi vialte kha an si ve ko ti ruat u law i hnem ko u law ti te zong kha van chim ka duh i nan fanu upa bik nih an dih piak hna nak cung zongah kan in lawmhpi hna. Hi bantukin dih khawh lo tik zongah nan te nan tuarnak zawn te kan in tuarpi hna ti te zong kha van chim ta ka van duh. Harsat lio rianṭuan sasai lo sinain hawlsaknak ca siseh, cheuhra cheukhat siseh tampi nan van pek lengmang ko kan i lawm tuk hringhran. Pathian nih a let tampi thluachuah a kan pek khawh ko. Kan ṭuan lo zong a kan petu hi Pathian si ko cu. American cozah Bawipa nih a hman ko. Cucaah cun a petu nan dihlak cung zongah kan i lawm tuk i hmailei zongah a pe khomi si zuam hna usih. Cheuhra cheukhat cu rak ka hneksak u tiah Bawipa nih a ti ko le. A pa a phaisa theng a kan cham lo zongah ngandamnak in maw a dangdang in a kan cham ko lai ti kha ruat ko hna usih. Na khiar ahcun Bawipa hi na hrangah a khiar ve ko lai. Cheuhra cheukhat kan khiar bak ahcun Bawipa hi kan hrangah khiar ve selaw zei khi dah kan lawh hnga? Unemployment kan sok tik zongah khin olzaang deuh zong Pathian nih a kan pek khawh ko cu, tam deuh zong kan pek khawh ko cu ti khi ruat u law kan khiar lo ahcun Bawipa hi kan caah khiar ve lo, a rum tukmi Bawipa hi kan zumhmi a si ti kha hngal ko hna usih ti zong kha ka van hika te hin lawmhnak van chim pah tein forhfialnak van tuah ka duhmi si. Kan hawl te zong ai sa thluahmah. Ka group email te ah hika hin kan pastor te zong nih an van thlah lengmang, an kan thanh lengmang bantuk khan parmit tete zong tlam a tling ciahmah i ai sa thluahmah i a caan a phak tikah kan dih ko lai ti kha kan i ruah i hi vialte hi Khrihfabu member pakhat cio kan i zuamnak thawng in a si caah khan a dih dongh tiang tlamtling tein kan limnak ding zongah khan pe rih lomi zong pek zuam hna usih, thlacamnak zong in ṭang ko hna usih ti te kha hika hin kan van in sawm hna. Zapi pum khawh khawh zau hi kan duh taktak. Thla kan cam hna. Sihmanhsehlaw kanmah tuah khawhmi si lo i Pathian nih zeitik ah dah a za kan ti piak lai? Cozah thawngpang kan ngai hna lai i a caan za ti tikah thawng kan i thanh hna lai i cuti ning zulh tu cun thawng i thanh kan i zuam te ko hna lai ti te kha hika hmun tein van in thanh hna kan van duh. Online service zong hi Pathian thangṭhat a si. Kan Khrihfabu service a si. Hika hmun te ah rat lawng hi Pathian thangṭhat si lo. Cucaah cun online service te zong ah hin i tel rak i zuam ko hna usih. Sunday hna ah pumhkhawmh biakinn ah a si lem lo tiin belh hna riam salam ti bantuk a herh hai tuah kha Pathian cu ai lawm hrimhrim lai lo. Pumh caan te na i pahnih chung lawng bak si atu online service le bang cu. Tel khawh van i zuam ko ti kha ka van in sawm hna. Mizo pa nih ka fapa pumh ka sawm te. Ka fapa ca ngakchia cun pumh ai pumh cu tam ngai ve le ka huam ti lo kai pumh tam tuk cang a ti le a sia cun ka fa Pathian nih kan zohkhenh huam lo an ti si lo te zeitin dah ka ti ti ai rua ti ka pa Pathian nih cun ka zohkhenh hlah sila zeitin dah ka um hnga ti la a ka thei ve lo. Pathian nih an zohkhenh lo zeiti na um lai cu ka thei lo. Sinain zan na ih ah hin zinglei ah thawh ti thawhter ti lo khawh zong si ko. Pathian cu nunnak a kan petu hi si, a kan zohkhenhtu, mi nih seh kan pan zong a kan zohkhenhtu hi Pathian dawkaw si cu ka ti ti. Ei cu bantukin Pathian hi rian kan ṭuan zongah ṭuan lo zongah kan ih tik zongah a kan umpitu kha si. Amah thangṭhat caan zarhkhat ah voikhat te biakinn hmanh ah kan thangṭhat khawh lo ahhin online service caan tawite tal ah hin cun i tel ve hna usih law Pathian hi ai lawm deuh ko lai ti kha ruat ko hna usih ti kha ka van in sawm hna. A hlei in atu na dam lio ah khan na duhmi paoh na tuah kho. Kan duhmi paoh kan tuah kho. Khakha ho thawng dah? Na min na ṭhepmi hmanh kha Bawipa nawl lo, Bawipa thawng lo in ai ṭhep lo cu. Na kar kar khat te na hlanmi zong kha Pathian minung kan si. Atu na duh na dam lio khan na duh ning paoh ka duh ning paoh kan um si si ahcun aw Pathian nih van kan zohkhenh hlah selaw zawtnak fahnak he ihkhun cung a ril kho selaw zeidah kan hlam lai? Pathian ṭhiam na hlam ko lai, Pathian ṭhiam ka hlam ko lai. Cucaah cun hi Pathian thangṭhatnak service le program te ah hin van i tel khawh lengmang ding kha hika hmun te hin kan van in sawm hna. Kan Khrihfabu nan dihlak siseh, hika han a rami siseh, online service in a kan telpitu a hlei in hmunkip ka kip in a kan telpimi nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Zarhkhat chung nan cawlcanghnak, nan tlonlennak, nan rianṭuannak cio ah, kan rianṭuannak cio ah Bawipa nih lam in hruai hna seh. Hmaizarh ah online service ah tling deuh le tam deuh tein ai tong khomi kan si khawhnak dingah nan dihlak Bawipa nih thluachuahnak in pe ko hna seh. Kan dihlak in thla cam hna usih. Hallelujah. Zungzal a kan daw i Bawipa tu ni caan tiang caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan Pathian Bawipa a hmai bik ah Bawipa na min thiang thangṭhat ko seh. Bawipa nihin ni tiang nunnak damnak na kan pekmi cungah ka Pa kan i lawm tuk i Bawipa ni min thiang kan thangṭhat ko. Dawtu Pathian Bawipa nihin ni caan ah hin minung tampi hna cu na biakinn thiang ah i pum kho loin Bawipa um hmanh u sih law Bawipa online in i pumkhawmhnak caan ṭha nihin ni tiang na kan pekmi cungah ka Pa kan i lawm tuk i Bawipa na min thiang kan thangṭhat ko. Dawtu Pathian Bawipa kan Khrihfabu Bawipa nihin ni ah Bawipa hika na biakinn thiang ah an min pum in Bawipa nangmah thangṭhatnak ah Bawipa um kho hmanh hlah u sih law Bawipa nangmah nih ka Pa pumpak chungkhur khar cio Bawipa nangmah nih ka Pa acozah hna hmang in siseh Bawipa an rianṭuan kawlhawlnak in siseh Bawipa thluachuah tampi na pekmi hna chungin Bawipa anmah le an i khiah ning an sian ning cio in Bawipa thawhlawm in siseh cheuhra cheukhat in siseh Bawipa hawlsaknak in siseh a dangdang cio Bawipa na sin i Bawipa an rak putmi vialte zong hi ka Pa nangmah tu ni a thar in thlaw kan chuahpiak ṭhan ko tiah zaangfah kan nawl ko. Dawtu Pathian Bawipa nihin ni caan ah hin nangmah sinah Bawipa a rak a rak pe kho ve lomi Bawipa pek awk a hngal lomi na fanu na fapa le hna cung zongah Bawipa an sinah an caah hin thla kan campiak ṭhan hna. Bawipa nangmah nih ka pa an thinlung cio ah Bawipa nangmah nih ka pa bia chim ṭhan law Bawipa nangmah sinin thluachuah hmuhmi hi nangmah sinah pek awk a si ve ko ti thinlung ngei tein nangmah sinah Bawipa a pe a chan kho ve mi fanu fapa an si khawh ṭhan nakhnga an ca zongah thla kan campiak. Dawtu dawtu Pathian Bawipa nihin ni caan ah hin Bawipa kei mitling lo nu nih Bawipa hi kan chawva hi nangmah sinah Bawipa ka rak ap tikah hin Bawipa keimah lei Bawipa ka chambaunak Bawipa hmuhpiak loin Bawipa hi kan chawva hi a thiangmi raithawinak bang Bawipa kan cohlang hram ko tiah na sinah zaangfah kan nawl ko. Bawipa kan chawva siseh kan nunnak kan caan a tang rihmi Bawipa nangmah kut chungah chan ṭhan in Jesuh nih min thla kan cam kan Pathian. lamthluan ka ruah tikah a ṭhiangṭhunh te lawng in Jordan tiva cu a tan e. Sihmanhsehlaw fanu fapa thluachuah tampi petu Jakob Pathian ka Pathian na si. Ka mitthli hnawttu le thlen tidor partertu zan mang mel lo dirhmun na cawisangtu na vailam ta put in harsatnak lamthluan kha atu ahcun na parter cang mu. Ti chung sahrang ral phun zakip chung le Faro ral kut ṭihnung chungin Moses cu na ven i Phut le tawk lo siangpahrang in sanga a chiatu bawi. Nihin keimah ka Pathian na si. Ka mitthli hnawttu le thlen tidor partertu zan mang mel lo dirhmun na cawisangtu na vailam ta put in harsatnak lamthluan kha atu ahcun na parter cang mu. Le nau nih khurthuk ah an thlak i a caan ahcun sal le sinum dirhmun tiang a phanmi Joseph philh lo tein hlorh le a cawisangtu Pathian. Nihin keimah ka Pathian na si. Ka mitthli hnawttu le thlen tidor partertu zan mang mel lo dirhmun na cawisangtu na vailam ta put in harsatnak lamthluan kha atu ahcun na parter cang mu. Thong le ram car lakah lileng ngai in tu a khalmi David kong nih mitthli a zurter. Tukhal pa kha miphun hruaitu pa ah a cawisangtu. Nihin keimah ka Pathian na si. Ka mitthli hnawttu le thlen tidor partertu zan mang mel lo dirhmun ah cawisangtu na vailam ta put in harsatnak lamthluan kha atu ahcun na parter cang mu. Atu ahcun na parter cang mu. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Thla kan cam hna lai. Van le vawlei ser i kan nunnak lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian na min thangṭha si ko seh. ECBC Khrihfabu kan umnak cio ah nangmah nih lam na kan hruai na kan kilven i kan hnu zarh in tutan zarh chung rian kan ṭuannak ah siseh kan i chawh kan i lehnak inn i kan ṭhut kan dirnak ah maw Bawipa nangmah na kan huhphenh i na kan kilven i tuni tu caan zongah na hmai ah ra in online pumh khawhnak caan ṭha caan sunglawi a thar na kan pek caah kan i lawm na min thang ṭha si ko seh. Cu ve bantukin maw Bawipa tuchun tu caan ah nangmah nih lam na kan hruai i hika ah hi biakinn pumh khawh lonak a zarh hranak ma Bawipa hi nangmah thangṭhat khawhnak kan hmuhmi zong hi nangmah thawng a si i ma Bawipa kan hrawmpitu an dihlak cungah nangmah nih thluachuahnak pe ko hna tiin thla kan cam ṭhan. Tuni tu caan ah maw Bawipa kan Khrihfabu chungin a hme bik in a hlian bik tiang lamnai a ummi siseh lamhla ti a ummi kan dihlak zong tuni tu caan tiang maw Bawipa kan hruaitu hi nangmah na si i a kan hupphengtu hi nangmah na si caah kan i lawm na min thang ṭha si ko seh. Hmailei zongah maw Bawipa kan huppheng ṭhan law kan hruai ṭhan law cuticun hi a ngandammi le a ṭuan kawlhawl khomi kan si khawh cio nakhnga nangmah kut cungah kan nunnak kan i ap ṭhan. Maw Bawipa tu lio caan ah maw Bawipa hi kan member chungin hi COVID-19 in a zawmi hna zong nikhat hnu nikhat in zarkhat hnu zarkhat in maw Bawipa damnak na pek hna i maw Bawipa rian lei zongah maw Bawipa an kal khawh ṭhan caah kan i lawm na min thang ṭha si ko seh. Maw Bawipa ai thlopbul cuahmah mi hna zong nangmah nih umpi ṭhan hna law cuticun an din eimi si ai tete ah siseh an i thlopbulnak maw Bawipa nangmah nih thlaw chuah hna law maw Bawipa tik le cu caan ah dam hirhiar tein an rianṭuannak zongah maw Bawipa an kir khawh ṭhan nakhnga zong an caah thla kan campiak hna. Cu ve bantukin tuni tu caan zongah maw Bawipa nangmah nih na kan dawt velnak kan nei i cu hlanah maw Bawipa hi rianṭuan kho loin hi zawtnak ruangah kan um ko hmanh u sih law maw Bawipa rian tete maw Bawipa a van i ong ṭhan. Maw Bawipa rianṭuannak kan rianṭuannak cio ah rian a ṭuanmi vialte hna zong maw Bawipa nangmah nih nangmah cu hupphengtu ah rak si ṭhan in maw Bawipa kilvengtu rak si ṭhan in maw Bawipa rianṭuannak ah ṭihnak phannak in maw Bawipa rian an ṭuannak ah nangmah cu kan phaw rak si ṭhan law a kan hupphengtu rak si ṭhan law zawtnak fahnak maw Bawipa tlunh hngin lo tein rian zong tlamtling tein an ṭuan khawh cio nakhnga zong na kut cungah kan i ap ṭhan. Maw Bawipa rian a ṭuan rih lomi unemployment a sokmi cozah bawmhnak a sokmi hna zong nangmah tu nih umpi hna law innchungkhar ah tlacham lo tein hi an tuah an sermi tete zong hi thlaw chuah law an innchungkhar ah maw Bawipa thluachuah vanluah hmuhnak ah can khawhnak hnga thlaw kan chuahpiak ko tiin thla kan cam. Cu ve bantukin nangmah nih maw Bawipa kan Khrihfabu na kan dawt i tukum zongah maw Bawipa nizan ah hi kan Khrihfabu chungin high school graduate mi zong minung pariat reng lo maw Bawipa na kan pek ca zongah kan i lawm i na min kan i thangṭhat ko. Maw Bawipa cu ve bantukin hi high school an dih hnu in maw Bawipa nangmah nih hi step pakhat lawng a si hi theihter ṭhan na law maw Bawipa hmailei ah hi university siseh college siseh an kainak cio ah maw Bawipa kai duhnak thinlung an nei i maw Bawipa lam hruai hna law tik le cu caan ah degree sang sang an i tinh ning bantukin maw Bawipa a hmu khotu an si khawh cio nakhnga zong na kut cung kan i ap ṭhan. High school a kai liomi siseh maw Bawipa hi middle school siseh elementary siseh maw Bawipa kan fale vialte nangmah nih tukum hi siangkai loin maw Bawipa hi hmundang ramdang na cu maw Bawipa online kai ding an nei lo sihmanhsehlaw hi kan umnak hmunhma ram ṭha ram ṭhangcho a si bantukin online in an class tete maw Bawipa na dihter hna i kum khat an cacawn na dihter hna hmai kum zongah hi an sianginn maw Bawipa an kai khawh ṭhan nakhnga zong na kut cung kan ap ṭhan. Kan fale vialte. Hi sianginn khar chung an ṭhut an dirnak zongah hi zawtnak fahnak chungin khamh hna law na thisen tuam hna law cuticun maw Bawipa hi hmai kum zongah dam tein sianginn an on i sianginn zong ṭha tein kai khawh ṭhan i hi siasiamah te an pekchanhmi hna fimnak cunglei a rami fimnak ai lak kho i a tik le cu caan ah kan fale nih degree ṭhaṭha an hmuh khawh nakhnga zong kan fale caah thla kan campiak hna. Cu ve bantukin tuni tu caan ah maw Bawipa hi vawleipi ah maw Bawipa hi coronavirus in buai lio caan a si. Maw Bawipa hmunkip ka kip ah maw Bawipa a zawmi hi maw Bawipa million panga reng lo an si cang sihmanhsehlaw maw Bawipa hi a zawmi vialte caah thla kan cam. A dam hin ha caah thla kan cam nangmah tu nih an i thlopbulnak ah umpi kilveng hna law damnak tlamtling an hmuh khawh nakhnga ca zongah thla kan cam ṭhan. Innchungkhar maw Bawipa an tling ti lo, a ṭap aimi maw Bawipa tampi an um sihmanhsehlaw nangmah tu nih maw Bawipa hi kan hnem cio law maw Bawipa kan mitthli kan hnawh piak cio law maw Bawipa thazaang thar kan pe ṭhan cio ko tiin thla kan cam. Ramkip hmunkip ah maw Bawipa coronavirus ruangah a buaimi tlaihkhih a tongmi tete zong maw Bawipa an um sihmanhsehlaw hihi nangmah remruat a si ti hi a theithiamtu kan si. Kanmah le kan sining cio in maw Bawipa lam kan hruai ko tiin thla kan cam. Tuni tu caan ah maw Bawipa kan member chungin maw Bawipa hi thonginn ah ummi tete zong kan um. Maw Bawipa hi thonginn i a ummi hna maw Bawipa nangmah tu nih an nunnak ah lam hruai hna law na thiang thlarau thiang in maw Bawipa an thinlung chungah bia chim law damnak pe hna law thazaang thar pe hna law tik le cu caan ah maw Bawipa hi thonginn zong in an chuah khawh ve cio nakhnga zong na kut cungah kan i ap ṭhan. Cu ve bantukin maw Bawipa tuni tu caan ah kan member chungah maw Bawipa hi nau pawimi hna siseh nau a neimi hna ca zongah thla kan cam i nangmah nih maw Bawipa nau thar a neimi hna zong hi fale hi Bawipa sinin kan hmuhmi ro an si na ti bantukin hi fa nau zohkhenhmi hna zawt lio fah lio caan zongah nangmah nih huppheng hna law maw Bawipa nikhat hnu nikhat in maw Bawipa an fa an nau in zohkhenhnak ah siseh an fale zong taksa thinlung thlarau in a ṭhang i a lian i maw Bawipa hi tik le cu caan ah hmanrua maw Bawipa bochan awk tlak kan fale an si khawh cio nakhnga na kut cung kan ap ṭhan. A pawi cuahmah mi hna zong an i thlop an i bulnak ah nangmah nih umpi hna law tik le cu caan ah ngandam tein le maw Bawipa kut ke tlamtling tein fale kan hmuh khawh ṭhan nakhnga zong an caah thla kan campiak hna. Cu ve bantukin tuni tu caan zongah maw Bawipa hi vawleipi ah zawtnak fahnak a um lio caan zongah nangmah na kan dawt velnak kan nei i kan umnak cio ah maw Bawipa na thawngṭha thei kho dingin maw Bawipa caan ṭha caan sunglawi na kan pek i kan tuah kan sermi kip hi nangmah lamkaltu ṭha a can i nangmah hi kan i neihnak ah maw Bawipa a can khawh nakhnga thlaw kan chuahpiak ko tiin thla kan cam. Tuni tu caan maw Bawipa caan ṭha caan sunglawi na kan pek i maw Bawipa hi thawngṭha a kan chim lai dingmi maw Bawipa kan siapa hmurka leidang zong nangmah nih rak hmang ṭhan law hi a ngaitu kan dihlak caah maw Bawipa ṭhahnem santlai si khawh nakhnga thlaw kan chuahpiak ko tiin thla kan cam. Tuchun tu caan ah maw Bawipa hi a zaw fakmi hna caah siseh maw Bawipa member caah siseh hi COVID-19 in a zawmi vialte hna, a dammi vialte hna, hi kan nu le naupawimi, nau nei ciami hna siseh, kan fa kan nau le caah kan aunak aw hi nangmah nih kan theihpiak law rimhmui khamh thawi na cohlan bantuk kan cohlan piak ko tiin thihnak a tho ṭhanmi kan biakmi kan Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Tuchun caan ah kan dawng tein i ruahṭi hna usih law ti ka duhmi Baibal hmun hnih ah ka van rel ta lai. Pakhatnak cu phungchimtu dal kuanak caang 11 le caang 12nak te hi ka van rel ta lai. Phungchimtu dal kua caang hleikhatnak le caang hleihnihnak. Vanrang tangah hin thil pakhat ka hngalhmi a um ṭhan hoi. Tlik zuamnak ah hin khul a rangmi nih teinak an hmu zungzal lem lo i ralṭhami hi tuknak ah teitu an si zungzal lem lo. Mifim mi hi duhdim in an um zungzal lem lo i mifim mi hi mirum an si bal theng lo. Vanchiatnak hi mi zei cung paoh ah a tlung ko. Zeitik ah dah na caan a rat ve lai kha na hngal lo. Kannih cu rap nih a foihmi va bantuk, sur ah aa awhmi nga bantuk kan si. Kan i ruah lopi ah khin caan ṭhalo chungah khan kan i foih tawn ko. Cun Peter kuat khat dal nganak caang ruknak le caang sarihnak te hi van rel silo ti ka duh. Cucaah cun a ṭhawngmi Pathian kut toiah toidor tein khua sa u law amah nih a caan a rem a ti tikah an hlorh te hna lai. Ka zawn te van char ka duhmi cu amah nih a caan a rem a ti tikah an hlorh te hna lai. Cun amah nih an zohkhenh hna caah nan lungretheihnak vialte kha amah cungah chia dih ko u. Zohkhenh kan timi te kha hika ah kan chairman zong nih thawngthanh pah van chimmi te kha zohkhenh timi te kha ka zawn te khan van char ka duhmi a si. Zohkhenh a caan a rem tikah tuchun i ka tlangtar hi kan chairman zong nih van chim bantuk Viber zong i ka ṭial bantuk te kha si. Kei ka fapa hin kum ah pu le tlung timi te hi phungthluk te hi ruat usih law ti kha sawm kan duh hna. Cu a pehpar ahcun asinain Pathian nih an zohkhenh ko hna timi te khi ruat ti usih law ti ka duh. Asinain Pathian nih zeizong te a zohkhenh. Hi zohkhenh hi Laiholh ahcun ve Mirang holh ah ṭha taktak control ti a si. Laiholh ah hin control hi kan nei lo. Kawl zong nih hin ṭhingchoh an ti Kawl nih cun a tlinh ngai. Uh, zohkhenh timi ah hin a si deuh lomi cu zohkhenh nih hin a huap deuh vak lo. Mirang nih control an timi khi si le kannih Laiholh ah hin uh, chak rengh ti bantuk khi si. A chak kan dorh kan rengh ti bantuk khi si le cute cu tuchun ah hin ruat ṭi hna usih ti kha sawm kan duhmi hna si. Kan cathiang relmi Bawipa na thar thlaw kan chuah piak ko seh. Tuchun i kai rami cung zongah lunglawmhnak tawite van langhter ka duh. Kan nau le online service a kan tuah piak mi vialte nan cungah lunglawmhnak van langhter ka duh. Kan Khrihfabu member he member si lomi he online in a kan hrawmmi vialte nan cungah lunglawmhnak kan chim. A zoh kho mual kan um lai, zoh kho lo mual kan um lai i service kan tuah tikah hin a zoh khomi ca kha biapi si ko caah khan a kan hrawmtu nan cungah khan kan i lawm tuk ti te kha van langhter ka duh. Hika rami vialte cung kan i lawmh lawng si lo chairman pa hna suimilam pakhat hrawnghrang mong bak in na van rat lengmang mi hi kan lung ai lawm taktak. Khrihfabu caah thazaang nganpi a si. Thawngthawng nu dam lo zong kan theih. Sihmanhsehlaw dam lo lio caan te zong na kan ratpi khawh i lunglawmhnak kan chim timi te kha tawite van langhter ta ka duh. Kei ka fapa hrin kum ah pultlung timi te hi vei blog zong ah khin voi dang ah ka rak ṭial bal cang. I hi biafang te hi a sullam te hi phungchim kan luh hlan van luat ta ti kan sawm hna. Fapa neih timi hi a sunglawi tukmi si kan Laimi nih. Fanu neih zong sunglawi tuk ko nain fapa neih hi sunglawi tuk ah kan nu le kan pa nih an rak ruahnak a ruang te um. Cucu zeidah si kan ti si ahcun fapa cu rocotu ah kan nunphung ah khin fanu nih cun ro a co kho lo, phun zong a aiawh kho lo ti kha kan zumhnak a si caah kan nunphung a si caah khan fapa neih hi an mui a vai dawh pek, ai dawh lo pek, a fim pek, a hruh pek, a zei bantuk a si zongah Judah nunphung le Lai nunphung ah ai lo le Judah nunphung ah fapa neih hi sunglawi tuk an rak ruah i Laimi zong nih sunglawi tuk kan rak ruah i cu kan ruahmi lakah cun a ruang cem te cu kan fale an si kan dan hna ruangah si loin kan dawt hna le dawt hna lo ruangah si loin phun tungtu timi ruang te khin rak si. Judah nunphung ah cun ro co khawh si lo nu nih hin Lai zong ah hin hlan lio hin ro co khawh rak si lo nu nih hin. Cucaah cun phun tungtu le ro cotu he ai tlai i mipa pakhat nih fapa a neih lo ahcun annih cu kodong bantuk an rak tla. Cucaah cun fapa neih hi sunglawi tuk an rak ruah. Cucaah cun cu fapa neih kum ngelcel ah fanu kha zeimawzat cun neih men ko lai. Sinain cu fapa neih kum ngelcel te ah pu le tlun hi Laimi nih a fak tuk an rak ruah. Zeicahtiah an fapa te kha a thi kho ve. I pul timi biafang hi atu i pandemic kan timi hi si ko. I Laitlang ah pul kong hi kan nu le kan pa nih an chimmi hi phungthluk hi kum zeizat dah a nun cang ti cu ka thei lo. Sihmanhsehlaw hi pul hi zei pul dah si hnga ti ka ruat le kum 1918 i H1N1 atu bantuk H1N1 sinah a ci te ai dang deuh. Cucu pneumonia zawtnak a rak tlung i cu zawtnak nih cun Kansas state in ai thok ti si. Vawleicung pumpuluk hi a cul dih i million a tlawm bik ah 50 an thi i a tam lei ah 200 an thi ti kha history, historian pawl nih ca an ṭialmi a si. Cu pul nih cun Laitlang zong rak phan selaw dawh. Le kan phungthluk hi kum 200 kum 300 hmanh si loin kum 1918 hrawng ai thokmi si men lai tiah ka ruah. Zeiruang tiah cu hmunlipi ah khin milukua timi um le cu milikua ahcun milruh hi tampi a um. Farrawn hrawnghrang zong khin um dawh a si an video ka zoh tikah. Cu ruh pawl cu pul lio caan rak zammi an si ti si i khua pul um caah an um ngam ti lo i ramtang an zam i lungkua an va thi i ruh kha tam ngaite la-aw cung hin ai pong ti kha an chim. I cu kan phungthluk cu cu lio hrawng rak i thok sehlaw a dawhmi khi a si. I cu pul nih cun chungkhar kha a thim hna lo i mirum chungkhar zong thim lo, sifak chungkhar zong thim lo, mi dawhdawh lo ti zong thim lo, hruaitu hruai lo tu ti zong thim lo, anmah chan lio Khrihfa an tlawm caah Khrihfa fa lo, raithawi le thawi lo zong thim loin an dawng tein mi tampi kha an rak pul i cu bantuk pul lakah cun fapa hrin kum te ah Fanu lawngte rak nei men ko lai. Fapa hrin kum te ah cu pul cu rak chuah tikah hin a fak tukmi phungthluk hi rak si sehlaw a dawh i cu phungthluk te cu cu pul lio rak i thok sehlaw a dawhmi si ti kha van chim ka duh i cu kei ka fapa hrin kum ah pul tlung ti bantuk te hin chairman nih chim bantuk te khan kei ka fanu high school a dih kum te ah COVID-19 a tlun tikah hin ka lung ah hin a chuak taktak ve. Degree zong lak khawh si ti lo. A hlan te ka rak timh tawnmi cu nunu degree na lak tikah cun kan chungkhar tein kan kal lai. Nuam tein pangpar te he cuticun kan tuah lai. Hmaan kan i thla hna lai. Kan u kan nau chungkhar Khrihfa bu ah hruaitu zeimawzat te kan sawm hna lai i dinner te kan nei lai. Ka pa cu tluk cice cun kan tuah ding si lo a rak ti tawn cu. Le a caan hong phak tikah khan khakha kan tong ve. Chairman chim bantuk kan mah lawng si maw si hlah. Columbus vialte, Ohio vialte, US vialte, vawleicung pumpi vialte si i mi pa pakhat mi nu pakhat le bang cu Georgia degree an in hmai tein va pek le peruk a hlatnak ah dir ding timi upadi si caah an tak kha peruk nak neih ngah lo upadi ning ah khan cucaah cun tibak khin an i banh le degree an vai pe. Ah, hi bantuk cio zet dah an si hnga? Pek loin a lang an lami cio zet dah an si hnga ti khi ka ruat i tuchun ah hin hi kong te hi ka tar duhnak kha si ti kha biahmaiṭhi van chim ka duh. A pakhatnak te Bible hrilhfiah tete kan van kal ta lai. Phungchimtu te kha zoh ta usih. Phungchimtu nih a pakhatnak timi cu thil pakhat ka hngalhmi a um ṭhan hoi ti. A um ṭhan hoi timi a sullam te zei thil si? A rak hngalh lomi kha a thar in a hngalh tinak si. A rak hngalh ciami tampi um nain a thar in pakhat a van hngalh tinak kha si. A pahnihnak ah tlik zuamnak ah hin khulrangmi teitu an si zungzal lem lo ti zungzal te kha van i chinchiah usih. Teinak hi zungzal kan ca si lo. Awngminak zungzal kan ca si lo. Vanṭhatnak zungzal kan ca si lo. Thluachuah muh zungzal timi zungzal kan ca si lo. A um caan te um i lakpiak caan a um. Lawmh caan um, ngaihchiat caan um, ṭah caan um, nih caan um ti bantuk kha si i Michael Phelps kan tim cu ti lio thiam takmi a cak taktakmi number one si zungzal mi pa kha Olympic ah number one bak ka si lai ti nain an van i zuam ciammam i mi pakhat nih a tei i sehkan lawng bak in a sungmi si. An computer ṭhat tuk caah sehkan zeizat dah sungh ti tiang kha an rel khawh caah minute a tling bak lo. Sehkan lawng na sung i zei ruang dah na sung an ti le a donghnak a tlawmte ka tha thut deuh caah a si ti. Cu tluk i a ṭhawngmi felmi a mu bak lai timi ruahmi zong cu a zungzal tein teitu an si lo ti kha pahnihnak lang. Pathumnak ah a ralṭhami hi tuknak ah teitu an si zungzal lo ti hoi. Zungzal pahnihnak van peh cang. A ralṭhami a ralṭhami paoh teitu an si bal lo timi hi Kawlram tuanbia an chim cawk si lai lo. Sinain Mahabandula kan timi hi a ralṭha taktakmi si i Mirang miakpi he tinbaw raltuknak tinbaw he ummi kha rang cung bakin meithal in a kal hnawh ngammi hna cu Mahabandula a si i Mirang nih bom an van kernet an van hlonh hnawh i a puak i a ril zong chuak viar i Mahabandula thi ti kha a tuanbia an chim. Paral ṭha bak Manipur bakin Zakhain ramtlang Kale Valley hrawnghrang tlang vialte a van lonh dih i Zakhain ram bak ah raltuknak kal kho cu mu. Kawlram pa cun khuaruahhar Mahabandula rak si. Cu zong cu zeitluk paral ṭha zong raltuknak hin an awng min zungzal lo. Caan zemzat an awng mi nih caan zemzat cun an sung ṭhan. Palinak ah mifim mi hi duhdim in an um zungzal lo. U le nau hna, a hmaan taktak. Mifim mi hi duhdim zungzal bal lo, an hna zong ngam zungzal bal lo. Tutan zawtnak lio ah hin ti doctor le scientist ko an lungre thei. Nang le kei cu kan thei lo le ṭih awk zong kan hngal tuk lo, ralṭhat awk zong kan hngal tuk lo. Kan hna khi ngam ko. Scientist pawl cu an hna ngam lo ning hi hi zawtnak zei can dah tan lai, hi zawtnak nih zeitluk dah kan pawngkam um lai, aho dah tong lai, ho dah thluk lai ti hi an ruat i an hna ngam lo ning khuaruahhar si. An hna ngam lo ning, duhdim in an um lo ning hi khuaruahhar a si. Duhdim in an um lo ning khuaruahhar a si. An hna hi ngam hrimhrim lo scientist pawl hna. Panganak ah mifim mi hi mirum an si theng bal lo. Vawlei cungah a fim bik kan timi hna hi cazin kan kauh tikah hin cazin kan lak tikah a rum bik an si bal lo. Cucu phungchimtu nih ka hngalh ṭhanmi thil an um timi pawl ah ai telmi si. A fimmi he rum zungzalmi an si bal theng lo. Mahatma Gandhi cu vawlei cungah mifim bik timi cu Jesuh Khrih a si. A van changtu ah Solomon si. A pathumnak mifim bik an timi cu Mahatma Gandhi si. An voh tikah mu cu tluk mifim cu a thih tikah inn lo a nei lo. A thih tikah hin kedan pakhat a thilri zun khat nih a mit benh a ni thawng. Ma cu lawng bak cu a rauh ta hna ti si. American tamra pahnih cu an thih tikah an leiba zemzat an thih tak ti si. E mifim mi hna hi an duh dim lo pinah an hna ngam lo pinah a donghnak cu mirum zong an si theng bal lo ti. Cucu phungchimtu na than ka theih ti. Cun paruknak ah vanchiatnak kan timi hi mi zei kan cung paoh a tlung ko ti ṭhan. Cucaah cun vanchiatnak kan timi Mirang holh ahcun disaster a ti i Mirang Bible cun disaster a ti i disaster kan timi cu nangmah nih na siammi theng si loin nangmah na tuahmi theng si loin amah tein thil ruah lo pi a cang i na duh zong duh lo zongah nai tim zong tim lo zongah nai ready zong ready lo zongah na cungah mah tein tlungmi kha disaster tiah an timi si kokek rawhralnak tiah kan ti. Lai Bible ahcun vanchiatnak a ti. Sinain Mirang Bible cun lo disaster rawhnak hi mi zei kan cung paoh hin tlung ko ee ti kan i ralrin a hau. Zeitik paoh na cungah ka cungah hin rawhnak a tlung kho ko ti hi ruah a hau. Tuchun ni zarh pahnih ah nuam tein khua ka sa lai, dinner kan ei ṭi lai, cuticun kan kal lai, dawr ah kan kal lai, kan i pum lai, siau ka thla lai, sur ka hrawng lai kan ti lio ah hin Zarhpini hna sur kan hrawn cu ngaihchia a si. Zarhpini hna siau kan thlak cu ngaihchia a si. Kan nga hmanh khi ei manh lo khawh si. Kan sur hmanh khi char manh lo khawh si. Kan sur lila khi tiva kan tlaknak ding si kho. Kan sur lila khi kan ruak a kan tlaktertu si kho. Khrihfa mi Laimi Khrihfa mi kan i ralrin hau. Laimi zarhpini ah Zudin i sur hrawn i tiva tlami kan tlawm ti lo. Nu le pa ngaih a chiat i mitthli tlakmi tlawm ti lo. Tlawm bak ti lo. Zarhpini sur hrawn siau thlak te hna hi Bawipa ai lawm lai lo ti hi kan member zong nih kan theih hau i Laimi vialte nih kan theih a hau ti kha van langhter ka duh. Rawhnak hi na sur manh na la manh lo men lai. Na nga siomi hmanh na kio manh lo men lai. Market na cawkmi sa hmanh kha na kio manh lo men lai. Ni nia tilian nih tornado nih hurricane nih America ni chiar ten zoh law disaster a chuak peng ko. Tu kum le bang hi cu flood tilian tam taktak hmun tak chuak lai tiah scientist nih predict an tuah cang. Khua caan hmaan ti lo ti si. Cu bantukin thil a si lio caan ah hin cu rawhralnak nih cun zeitik paoh a kan chuah hnawh khawh ko ti khi kan ruah i Pathian lei ah hin thlarau lei ready tein pumpak kan nun caan hi a si. Tutan zongah COVID chuah tikah kan tuak bak lomi si. Scientist zong nan tuak bak lo, doctor zong nan tuak bak lo, politician zong nan tuak bak lo, ram hruaitu zong nan tuak bak lo, phut tiah hong chuak ko. Cucaah cun kannih cu rap nih a foihmi zeitik na caan rat nai na hngal lo. Kannih cu rap nih a foihmi va bantuk kan si ti. Rap a chiah ciomi kan si i va nih cun rap ah khin zeidah si rap a chiah lam cu nan thei lai lo. Rap kan timi kan fale cu an thei hnga maw? Trap a si. Trap mu. Cu trap te ah cun va nih rawl kan tar i rawl kei lai tiah nuam chial mal tein ka paw khim lai tiah van i tim i khi rawl te zawn khi ka cuk lai tiah van zuan hnawh bak ah rap nih a rak awh i natural disaster kan timi nih hin nang le kei hi rap bantuk bak in nifatin te kan nunnak ka kan awh. Zawtfahnak, thihlohnak, accident khondennak nih a kan awh. Cun pakuanak ah Suria a awhmi nga van puk kan si a ti. Lai holh ah lakmi te pakhat um. Sur timi hlan ah khin Mirang Bible ah cun cruel a ti. A cianṭanmi, ṭih a nungmi, a cianṭan taktakmi sur ah aa awhmi nga bantuk kan si a ti. Vawleicung kan nunnak hi cianṭan taktakmi nunnak a rak si i cu nunnak ah cun sur bantuk i nga nuam tein ai celh, nuam tein an um. Cu pawl cu sur nih ruah lo piah cung van khuh hna i aa awm bantuk kan si tiah Lai Bible ah cun a ṭial. Mirang Bible cun si hoi lo. A time of calamity when it suddenly falls upon them. Aw caan chia nih hin an cungah hin sur nih a khuh hna bantukin phut tiah a tlak hna tiah Mirang Bible cun ai ṭial. Tutan ah hin zawtnak nih hin nang le kei inn lo sa saduh kan that. Kan fale degree lak ca saduh kan that. Motor zero mal cawknak ding saduh kan that. Kan fale khawlei kainak ding saduh kan that. Biakinn ah program a phunphun a phunphun kan suai. Gospel team ra ding mi kan an um. Kanmah pumpak zong khualtlawn ding kan i timh mi um. CBC USA ca siseh, Central Area ca siseh, program kan suai mi tor in tor. Sia Tluang nih nai ah Viber ah kan ṭial piak bantuk te khan cu bantuk um ti lo, choir um ti lo, Sunday school um ti lo, pumh caan um ti lo, rin nih thla kan cam lai ti caan kha um kho ti lo. Kan i suaimi program tu tlamtling lo, kan i suai lomi lawngte an ra i phungchimtu nih timi cu vanchiatnak ti lo kha rawhralnak kha an cungah a tlak tu in a tla ti. Tutan ah hin kan cungah a tlak bak in a tla. Sur nih nga a van khui a tlak bantukin nga cu nuam tein rawl ei a vak duhnung tete in lente an i celh hna i nuam tein cu lio cun ruah phak lo piah sur nih a tlak hna i sur ah an awh bantuk hin COVID nih tutan ah kan tlak i kan i awh dih. Ahohmanh an luat lo ramza le ram 80 le ram nga ah zawtnak um i a din deuh le fak deuh cun i dang ahohmanh kan luat lo. Cu rawhralnak tangah cun kan ummi hi tuchun ah phungchimtu nih a chimmi cu hi caan zeitik dah na chin ah rat lai na thei lo. Na cungah zeitik ah dah sur nga nih sur nih a ka tlak te lai ti kha theih lo bantukin a kan tlak tikah hin kan theih lo kar te cangmi si ko ti kha pakhatnak van langhter ka duh. A pahnihnak ah cu vanchiatnak cu mu na cung i tlak tik le ka cung i tlak tikah zeidah kan i bochan awk a si, zeidah kan auh awk a si timi te kha ruat ṭi hna usih ti ka duhmi a si. Kan nu ah Sia Tluang nih phungchimmi ah kan lungthin ah tlawmpal te ah ka tawng ngaimi cu Nargis mungṭai a tlak lio ah mipa pakhat bohdah bata cu a pathian kha ti nih a van fenh i ven a hau. A pathian tu kha cin hlah seh, dam hlah seh, i rawk hlah seh, ti nih khuh hlah seh, fenh hlah seh tiah kilven a hau timi kha ka ruat ngaite. Bohdah bata zong a ṭhatnak tampi um. Tlinlonak um ve ko lai. Khrihfa zong ṭhatnak tampi um, tlinlonak um ve ko lai. I ka van chim duhmi cu hi lio caan te rawhralnak kan ton lio caan ah hin kan biakmi Pathian, kan zumhmi Pathian khi zumhnak a kan pe kho taktak maw? Ruahchannak a kan pe kho taktak maw? Kan nunnak ah thanuamnak a kan pe kho taktak maw? Ṭhaṭhawnnak kan pe kho taktak maw? Kan zumhnak ah tluril lo tein a kan dir khotertu taktak si maw? Khi ngaihchiatnak harnak kan ton lio khin kan Pathian tu kha va kham a haumi si maw? Va zohkhenh haumi si maw? Va fimtawl haumi si maw? A di va sakpiak haumi si maw ti khi ka ruat. Kha. kha van chimmi ah khan aw kan Pathian ka biakmi tu hi pei keimah nih kilven le zohkhenh a hau hi timi a ruah caah a nunnak ai thleng timi te nih khan ka thinlung ah hin rian tampi a ṭuan. Hakha pura ka hmuh puram hmuh lai kai ngaih tuk le ka va zoh tikah cun an pura tete an rak biakmi tete cu an rak hnawm i bongba an rak kai i a cheu an lu kiak i a cheu an ngawng an tlong i a cheu an kuitke kiak a cheu cu an rak rilhmi ka hmuh tikah tangkua ka kai lio si ah biaknak kan timi hi mui nih kan mit nih a hmuh khawhmi Pathian ah ai hngat ahcun zia a ril ko mi cu dah an biak ning si hnga aw ti kha fak taktak in khua rak ka ruahter. Tutan ah hin bantuk rawhralnak kan ton tikah na biakmi Pathian ka biakmi Pathian nih lungdaihnak hnangamnak kan pe kho maw ti khi van ruat ta sulaw ti kha pahnihnak ka duh. Natural disaster rawhralnak kan timi hi mi zei paoh nih an ton cio ti bantukin pastor zong nih kan ton i evangelist zong nih an ton i Khrihfa upa nu pa zong nih kan ton i president zong nih a ton i aho paoh a piangthar he thar lo he Khrihfa he hra lo he kan tonmi si i kan ton tik tu ah hin na zumhmi na biakmi Pathian nih na chungah rian ṭuan ning tu cu ai dang hrimhrim lai ti kha chim ngam ka chim ngammi si. Naa jit lio ah a Pathian khamh a haumi nih a Pathian ai hngatchannak cu a dong bak. Asinain natural disaster cu Muslim cungah tlung i Bodah Bata cungah tlung i Khrihfa cungah tlung i Israel ram Pathian aa phuannak ram Judah mi hna cung zongah a tlung i ahohmanh kan him lo. Asinain kan biakmi Pathian nih kan chungah rianṭuan ning tu cu ai dang bak a theipar chuah ning cu ti kha van langhter ka duhmi si. Hi zawn ah tahchunhnak phat te ka lak la. Job kong te van zoh ta kan i chirhchan lengmang mi si caah a tuanbia cu kan chim dih lai lo. Job cu miding bak si, mi fel bak si, mi ṭha bak si, soisel awk um lo ti nain a cungah kokek rawhralnak tlung ṭhiamṭhiam. A luat bak lo. Crusade caan ṭha ka neih cun aho nih dah khakha chuahter? Ti tu kan i ceih te hna la. Pa Tling nih question a kan tuah i leh ding a sau tuk caah kan let kho lo Viber khan leh ka duh ngai. Pathian nih zei ruang dah Satan nih rawhralnak a chuahter tikah zei ruang dah thong a thlak ko hnga lo, zei ruang dah thah ko hnga lo, zei ruang dah a dawtmi a fale tluk in harnak kan temter hnga timi te kha nifatin te ka question si kan nunnak hin tam tuk khua ka ruahter. Kan nu he zong kan i el bia kan i ruah len le crusade hlan cu ka chim lai lo topic tha tuk si le a pam tuk ka ti. Mu a biapi taktak. Job nunnak kan zoh tikah hin fa pasarih a nei, fapa pasarih a nei, rocotu fanu pathum a nei. Kha a rumnak te kan van zoh ta lai tawi tein tu lawng te thong sarih a nei, kaluk lawng te thong thum, cawtum, atu ba lian lian leithuang khomi tuah zanga, cun lapi la atu ma rel lo lapi zanga a nei a ti. Fa pahra. Cun an neihmi vialte kha a rum tuk caah hin a thluachuah hi a ti ti awk ṭhalo hi a rak si ko. Amah tluk rum hin rak um lo. A ti ti awk ṭhalo si. Cucaah cu a rumnak vialte kha tuchan tangka tein kan van tuak ta lai i dawng te cu kan tuak kho lai lo i kalauk te lawng kan tuak ta hna lai. Kalauk hi thong thum a neih caah hin tuchun ni ah kalauk man ka tuak. Kalauk man ka tuak i a pum a hme deuh, a tar deuh, a zaw deuh, a dam lo deuh timi cu cu a man ai dang ko lai. Sinain a pum rua ṭha i a ngan a dam i a ṭhawngmi cu thong nga in thong sarih karlak si ti. A fawinak in thong nga in thong ruk karlak hi tam bik si ti si. Cucaah cun thong nga le zanga ci in a kalauk man lawng ka van tuak piak le million 16 le ting nga a kaluk man hi si atu chun ni in million 16 le ting nga. Laimi hom ah million 16 nei kan um lo. US man ah million nei mi hi an tlawm tuk. Mu kutdong vei number in rel awk ṭha mi an si rih. Kha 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 si i cu vialte cu vialte cu one by one, one by one a loh tikah ka khat ma ka amah ka an sualnak chim lo ti kha kan hmuh. A nupi nih hi hi bantuk harnak na tonmi hi na Pathian ruang si tiah a ti caah biachia holhchia chim lo thi ko cang a ti hmanh ah hin Job nih a zumhmi te cu zeidah a si? E si lo. Bawipa nih kan cungah thil ṭha a tuah bantukin thil chia zong a tuah ve awk si ko a ti. Sualnak ka khan man chim lo te. Taklawng bakin ka rai, taklawng pe ka kir ṭhan ko lai cu. Ka fanu ka fapa ka kaltak lai, innlo ka kaltak lai, ka neihchiah ka kalo ka tu ka kaltak dih lai. Ka khat man chim lo. Zawtnak fahnak van tlung, a hawi le man an sik an mawhchiat tikah a donghnak ma zongah ka khat man chim lo. Pathian nih a taktak te tun ka hngalh a ti zawt lio tu ah mu. A donghnak bik ah cun Pathian nih a van mer ṭhan, a van cawi ṭhan i zeizat dah pek ṭhan, amah ning tein fapa pasarih pek. Cun amah ning tein fanu pathum chap ṭhan, pahra ṭhiamṭhiam. Pahra ṭhiamṭhiam a chap. Asinain a fanu kong ah a hlei in chapmi thluachuah um. Zei ruang te cun vawlei cungah hin amah fanu tluk mi dawh an um lo timi thluachuah a chap. Tu le fa a fapa le nih tu le fa an neih dih tiang chan li tiang a nunpi hna i an nun kum tling cikcek in a nung in kum za le kum 40 a si ah a thi a ti. Amah tluk milian ngan hi nichuah laifang ah hin an um lo ee a ti. Cucaah cun Peter cakuatnak kan forhmi cu Pathian i a kut cak mu Pathian i a kut cak ah khan toidor tein um ko. Pathian i a kut cak tang ah khan toidor tein um ko law zeidah a tuah lai ti tu kha hngak law a caan a rem tikah Bawipa nih a tuah ṭhan te ko lai ti kho. Job nunnak a tling bak le Job nih timi cu naa thawknak cu hme te hmanh selaw na donghnak cu ngan lai tiah timi kha khaka zawn te khan a hong tlinnak a si. Tuanbia kan zoh ta lai le sau tuk in chim lo in kha vawlei cung vialte van zoh sih. Caan chia karlak ah zeitluk in dah minung han rak i ton cio. Vanvan nu nih hla kan sak piak le ka thawngṭha chimmi ah khan maka kha a van tling dih ngai. Abraham nunnak kan zoh tikah Pathian nih thluachuah tampi kan pek lai ti le ram thar a phakter nain zei in dah a tonter ṭhan a cungah mangṭam raltuknak kum 20 le kum nga fa nei loin umter ṭhan ko hna. Moses a au Moses a chuah lio caan bak hi caan chia taktak ai tong i Faro a sual siling bak si ko. Judah mi hna hrem siling bak ah Pathian nih Moses a chuahter. A nu man nih zohkhenh ngam lo nal tiva mu pum in a longhter le saihrem lak le ṭih a nungmi tisar tlam lakah mu a lang tein a zoh ti kha kan hmuh ko. Cuti bantuk van zoh si Jesuh Khrih a chuah lio caan zong hi Herod siangpahrang a sual bik lio caan a ti ti awk ṭhat lo Rom siangpahrang an sual bik lio caan ah a chuahter ko. Esther hi Pathian nih a kawh tikah hin siangpahrang nupi a cang nain a van can khawh bak ah hin zeidah si Judah mi vialte thah ding timi disaster rawhralnak an cungah tlung colh ko. Cu bantukin Pathian nih hin zeihmanh sisehlaw ai tinhmi te rak um. Job ca tinhmi nei, Abraham ca tinhmi nei, Moses ca tinhmi a nei, Jesuh ca tinhmi a nei, Esther ca tinhmi a nei, Paul ca tinhmi a nei, nangmah le keimah ca tinhmi a nei. Tuchun na cung ka cungah natural disaster tlun tikah hin Bawipa nih na cungah ka cungah tinhmi a nei ko ti khi van langhter pahnihnak ka duh. A pathumnak ah tuchun ni ah hin COVID-19 kong cu kan duh pek duh lo pek ah chim lawk ṭha lo kan nun lio kan caan lio caan a si. Vawleicung ram vialte a kan buai dih. Kawlram tiang in Lairam tiang in a kan buai dih. UNO tiang na buai dih, WHO tiang na buai dih, CDC tiang na buai dih, USA tiang na buai dih le tuchun ni ah hin million pangrang lo pi an thi cang i luklak ah million paruk an phan lai. An phan hrimhrim lai million paruk a rau lai lo. Ting thum le thong sawm li le thong li an thi cang i a rau lai lo ting li an phan lai. Cun USA 1.6 million kan zaw cang i 2 million kan phan lai lo ti khawh hi a si lo. Thong 90 le thong riat le 706 kan thi i doctor te nih kan ram hruaitu nih scientist nih cuzat kan thi lai an timi number paoh hi an palh peng. Thong 30 an ti, 40 an ti, 40 an ti, 60 an ti, 67 an ti, 40, 74 an ti, 90 an ti, tu cu 90 le thong riat. An palh peng. Mifim mi hna khuakhannak hi ai palh kho tuk vawlei cungah cun. Ai palh kho tuk an palh peng. Cucaah cun kha bantuk in kan tong. America sipuai a ṭhawng tuk kan ti. Kan hna ngam tuk lio, kan inn kong ah, kan bank kong ah, kan rian kong ah kan hna ngam tuk lio ah US cozah zong nih phorhlaw bak. Kan sipuai cu strong bak an ti lio te hin mit man nih a muh khawh lomi COVID-19 nih ek viar ciamhter ko. Kha thlakhat thla nih lawng a rau nain a chuah hlan ah 3.5 mi 3.5% lawng hi rian nei lo an si i tu chun ni ah hin 14.7 bak rian nei lo percent bak rian nei lo an si cang. A chuah hlan ah rian nei lo hi million zeimawzat te lawng an si. Tu chun ni ah hin 33 million million 33 rian nei lo an si. Vawlei cung ṭhawnnak rumnak kan timi hna hi Pathian nih hrawh a zalh ahcun a chemchem sawsawh hmanh khi za la lo a hau la lo cu tluk lawng si. Mit nih a hmuh lomi vairat hmanh nih hin tuchun ni ah hi tluk in a kan buai ko. Hi lio caan te ah hin a cheu cu nan nu le nan pa nih an kaltak hna, u le nau nih an kaltak hna, Voidang bantuk tein sunglawi tein kan i topi kho ti lo. A cheu cu nupi Laitlang nan va ṭhi le sunglawi taktak nupi nan ṭhi le ka nupi nih khat caan kha certificate ka lak lai le zuai ka phan lai le ka auh lai le ka tuah lai tiah nan van ti lio ah hin Kawlram cu chungkhar lak khawh si ti lo timi ben ah nan i khumh dup ko. Zei ti awk dah ṭha? Nga nuam te ai chok i rawl ei ciahmah mi sur nih a cung van tlak bantukin kan duhmi thil zong siseh kan duh lomi thil zong rawhralnak nih hin a kan tlak tawn. Vawlei cungah hin cucu a um zungzal mi si. A donghnak ah vanchiatnak hi disaster hi mi zei cung paoh ah tlung. Mi zei cung paoh ah tlung. Job nunnak te hi duh a nung tuk. A cung i tlun tikah anih cu biachia holh chia chim lo. A innpa zong puh lo. Chungkhar sawh cingla zong puh lo. A ram zong puh lo. Mi ram dang zong puh lo. Zumtu ṭha taktak nunnak cu cucu si. A nupi zong puh lo, a fale zong puh hna lo. Ahohmanh zong puh hna lo. Anih nunnak ah cun Bawipa nih kan caah thil ṭha tuah bantukin thil chia zong tuah si ko ee ti. Taklawng pei ka rat cu, taklawng pei ka kir ṭhan lai cu a ti. U le nau hna, tuchun ni ah thawngthawng pa nih van chim i kan fale te pariat hrawnghrang degree a hmumi lakah keimah zong kha ka hnemh le kai lawm ve kei kha ka lungthli te cun kei ka fa pahrin kum ah ve pul tlung timi kha ka thinlung han ah a cuang taktak ve. Ka rak i ngaih tukmi te ka fanu te degree zong sunglawi te kan lak piak khawh lo ni nih ni ah ka hong lawi le van kite khi in tual rak ka tar mi zei ca me si hnga mi ralrinnak maw ong kan pek hnga cawng me si hnga ti ruah le sur pa ka van zoh le kite khi ai tar. E midang kan fale degree lak hmanh ah kan vai ngaih tuk le kan va zulh tawn hna le kan va kalpi hna le van kan sawm le ve motor tet lakin niling khual lak si zong kan kal le hman te kan i thlakpi hna. Ka fanu te a um kho ti lo maw ka ti, a pawng te ka dir i tawi te thla ka cam, lawmhnak bia ka chim. Kanmah lawng kan si maw si hlah, vawlei cung pumpi an rak si cang. Innchung ka hong lut le ka siapa nih chocolate ti maw makha laksawng hong ka pek le nun zin dah la tukum cu lak um lai lo ti. Eh kan saih kuzin vialte kan rak ruahmi vialte, kan rak tuakmi vialte, kan i timhmi vialte a lo dih. Hla number 322 nak ka lung ah chuak. Vawlei si ṭhat lungdaihnak kha ka duh ka kawl lengmang. Ka hmuh cang tiah ka ruah tikah annih an lo dih cang. A rak mak tuk mi khi hla khi. Ka fanu te tang hra awng lai, degree hmu lai i cuti te cun sunglawi tein pangpar he dinner he nuam tein kan va lai lai le kan timi kha vawlei si ṭhat lungdaihnak an si. Asinain kan fanu te tang hra van high school van dih i high school diploma van dih i degree lak ding i kan lung nih a van tuh tuk lio ah annih cu an lo dih cang. An lo dih cang. Cu bantuk vanchiatnak disaster nih cun nangmah lawng an tlun hnawh lo i keimah lawng a tlun hnawh lo i chairman chim bantuk khan mi tampi kha a kan tlun hnawh. Kan nunnak ah hi phungtluk hi rian a ṭuan. Pathian lei ah ka rak hlantertu si. Ka philh khawh lomi thil pathum a um. Pakhat kan sifah tuk buin takkholhnak hmanh nei lo rawl awk hmanh nei lo khawh le kai kan rak i thawh. Har ka ti taktak. Cu lio ah zeitluk rang dah kan kai lai, zeitluk rang dah kan dih lai kan ti lio 1985 November ni thum ah tangka 50 ca le 100 ca thi sianginn kan khar. Kalnak lei zo zong do cawi, tlunnak lei zong do cawi. Ngaih a rak chiat ning, zeitindah kum hnihnak kan si ne lai? Kei ka khualei kai kum ah pu le tlung ti khi rak chuak ko. Cu lawng cu si maw si hlah a dong lo. 1987 September ni nga ah 20 ngacha, 30 ngacha, 70 ngacha thi ṭhan hoi le kan tlung ṭhan hoi. Fawi lo. Sifah santlaih lo cun a fawi lo. Cu lawng si maw si hlah a dong hlei lo. 1988 ah a zi khin a hung chuak le sianginn dih loin kan tlung ṭhan hoi. Ka pa an a thih hlan ah ka nu thih hlan ah university degree te cu la manh ning ti khi ka rak duh thahmi le ka thlacamnak si nain degree kan bak lak ding kum ah sianginn khar ca ka tlung i ka tlun lio te ka pa cu a thi ve. Kei ka college kai kum ah sianginn khar i voi thum tlun kan i tong. A donghnak cu kum thum an khar. A dang nih kum li an dihmi kha kan nih kum sarih ah kan dih. MIT kai kai thawh ṭhan. Ka kal lei zong tangka do cawi ṭhan si. Paam he kai tong ṭhan hoi. Harnak tam tuk kan tong. Lungtheihnak tam tuk kan tong. Keimah lawng ka si maw si hlah, nan nunnak ah khakha nan rak si cio, kan si cio. Cucaah cun kei ka fapar hin pul tlung kan ti tikah hin kanmah pumpak zawn cio tete ah tlungmi um i ram pumpi ca vawlei cung pumpi ca tlungmi um i tutan COVID kong ah hin kanmah chungkhar ca lawng si loin kan Khrihfabu ca lawng si loin Ohio ca lawng si loin USA ca lawng si loin vawlei cung pumpuluk pi ca khin a si tikah khin hihi Pathian nih a kan duhpiakmi a um ko lai ti khi ruah dingmi a si. Cucaah cu a donghnak van chim ka duhmi cu Peter nih a kan forh. Hi vialte hi vialte thil a can zongah Pathian a kut cak tangah khan toidor tein um ko. Um ko ti lawng hmanh si lo khua sa ko te. Hi bantukin disaster rawhralnak tang i kan um lio ah hin Pathian kut cak tangah hin toidor tein khua sa ko hna usih. A pahnihnak ah amah nih a caan a rem tikah an cawisan ṭhan te hna lai. Pum zong hi hnawh duh lem hlah usih. Rianṭuan zong hi hnawh duh lem hlah usih. Kan i hnawh ahcun ningcang loin thil a kal khomi tam tuk a um. Nihin ni ah Reverend David Lah te harnak an tong thla kan campiak hna la. USA pastor te nih cozah upadi buar in an pumpi hna le California zawtnak um ko. Nizan ah ca an van ṭial i pastor nih a pumhpi hna le an member ah minung 38 kha amah nih chawnh hna ti si i thil poi ngaingai a si. Kei cu zaw ning law kan chim lem hna la lo dah ka ti thli tein. Zei ruang ti cun zawt i chim i a zawtpi hna ti khi ṭihnung taktak ve cu. Mah te tu in i thlop i dam cikcek tiah i thlop ding si ko khonh hna lak men i mu. Anih cu si lo upadi a buar i va chimh hna i a tuahpi fawn ṭung hna upadi buar i va chawnhpi hna va chawnh hna. Poi taktak. Nawl ngai lomi cazin i tel zong khi poi taktak mi si. Sia David lah te an tlaih hna tikah hin Khrihfa si ruang nek deuhnak hna um hnga maw ti tu cu ka ruat. Nek deuhnak um kho. Tha kan campi hna lai. In hawh tuk lem hlah usih. Cozah upadi te hi zoh ko usih, guideline te hi zoh usih law amah nih a za ti tikah hin kei cu lunglawm thanuam te khin i pum ko hna usih ti khi ka duhmi a si. Cun a pathumnak ah zei bantuk harnak harnak na ton i ka ton ve zongah amah nih an zohkhenh ko hna caah nan lungretheihnak vialte kha amah cungah chia dih ko u a ti. Tuchun ni ah hin hi bantuk disaster kan ton tikah kanmah kan biakmi kan Pathian nih kanmah nih zohkhenh chommi kilven chommi si loin amah tu ah kan zohkhenhtu a kan kilvengtu Pathian hi kan biakmi Pathian hi a rak si caah hin cucu nai hngatchan kho tak maw kai hngatchan kho tak maw amah nih hin a kan zohkhenh ko caah a kan kilven ko caah amah tu hi hngatchan ko hna usih. Kei ka fapa hrin kun ah pul tlung. Vawlei cung pumpuluk kan fapa hrin kum ah tuchun hi pul a tlung ko. Asinain Pathian nih zeizong te a zohkhenh ti le Mirang holh ahcun Pathian nih zeizong te a control ko a ti. Covid hlan i vawlei zong Pathian nih control i Covid lio Pathian zong vawlei nih control i a ra laimi hi zawtnak a dih hnu ah hin Pathian nih control ṭhan lai. Asinain vanchiatnak hi voikhat lawng ra lai maw ra hlah. Na nunnak kan nunnak voi tam tuk ra ai nolh ṭhan lengmang ko i hi zong hi ai nolh ṭhan te ko lai. A dangdang an ra ṭhan ko lai. Zei bantuk hmanh ra sehlaw amah nih a kan umpi, amah nih a kan zohkhenh, amah nih a control mi thil si caah Job bantukin zumhfeknak, ruahchannak nei usih law Bawipa nih thil ṭha zong kan caah a tuah i thil chia zong a tuah awk si ve ko ti kha kan nunnak ah zum kho si cu tuchun ni ah hin kan nunnak hi man a nei ko hnga, sullam nei ko hnga ti kha thazaang pek kan duhmi hna si. Kan chim khawhmi si le Bawipa thlaw kan chuah piak ko seh. Si, kan i lawm tuk hringhran. Kan caan dih ko. Tang in siseh, cunglei in siseh, media lei in siseh, online lei in kan khawmpitu nan zate Bawipa nih thluachuahnak kan pe ko hna seh. Hmaizarh caan ah Pathian dawtnak in ton ṭhannak caan ṭha kan hmuh khawh nakhnga Khrihfabu pi thlacam ko rih hna usih. Tu cu kan zate kan dir lai i thluachuah thangṭhatnak hla kan sa lai. Senior pastor thluachuah peknak kan caan kan dihter hna lai. Thluachuah a kan pektu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang tei le vancung khuami, A luan ciami caan ah siseh, tuchun caan ah siseh, hmailei caan tiang zong in a kan zohkhenhtu Pathian na si caah tuchun ni zong ah vawlei cungah harsat ngaihchiatnak, mitthli tlaknak tampi ummi chungin nangmah nih na kan khamh, lam na kan hruai i nangmah na thangṭhatnak caan ṭha sunglawi tein kan hmuh caah a kan dawtu kan Pathian na cung kan i lawm i na min thiang thangṭhat um ko seh. Hmaizarh caan zong sung le lawi tein kan phanh khawh nakhnga ding caah Bawipa na sinah thla kan cam ṭhan. Hi vawlei cungah rawhralnak tampi a um, ngaihchiatnak mitthli tlaknak tampi a um. Zei bantuk rawhralnak harsat ngaihchiatnak mitthli tlaknak tang i kan tlonlen lio caan zongah Job bantuk tein zumhfehnak kan neih khawh nakhnga ding caah tuchun i kan tuahmi service vialte hi Bawipa nang nih a thar in thlaw kan chuahpiak ko tiah na sinah a thar in thla kan cam ṭhan. Hi vawleicung harsat ngaihchiatnak ram i kan nun lio caan le COVID-19 lio caan i minung tampi thinphan thlalaunak an nun lio caan zongah lungthin ralṭha le daihnak le hnangamnak in kan nun khawh nakhnga ding caah kan Bawipa Jesuh Khrih a velngeihnak Fapa pakhat pek sian tiang na ka kan dawtu kan Pa Pathian i a dawtnak le Thiang Thlarau hawikomh lamhruainak cu tuzan leitlang thiang i chuakmi fanu fapa kan dihlak cungah siseh, online amah thangṭhatnak le biaknak ai hrawmmi fanu fapa dihlak cungah atu le zungzal in hmun caam cing ko seh. Hak ni lawm Bawipa thlawn chuah hna seh.